6 pusat pengundian awal bagi pilihan raya umum Indonesia dibuka di negara ini termasuk di Sabah dan Sarawak. Di ibu negara lebih 40,000 daripada hampir 300,000 rakyat Republik berkenaan dijangka menunaikan tanggungjawab termasuk memilih presiden yang baru. Kita terus ke Pusat Dagangan Dunia Kuala Lumpur bersama Faris Azman untuk perinciannya. Teruskan dengan laporannya Faris. Terima kasih Muhammad. Ya, tumpuan terarah di WTCKL sejak awal pagi tadi sebenarnya sehingga ke jam 6 petang untuk kita lihat bagaimana proses demokrasi ketiga terbesar di dunia ini untuk melihat dan juga sebenarnya Muhammad, Malaysia antara negara yang kita katakan undi awal bagi pemilu 2024 yang terbesar berbanding dengan negara-negara lain. Dengan hari ini sebagaimana kita tahu di WTCKL yang berdaftar adalah 222,000 lebih daripada itu, dan ketika ini anda boleh lihat di belakang ini sebenarnya saya tidak mahu bergerak panjang sedikit tetapi keadaannya seperti pagi tadi sehingga kini keadaannya boleh dikatakan agak riuh rendah di hadapan ini tetapi masih diterkawal kerana ramai pengundi-pengundi awal yang telah pun hadir di WTCKL terutama warga Indonesia ini yang hadir untuk menunaikan tanggungjawab mereka demokrasi untuk melihat bagaimanakah siapakah calon presiden pada 14 Februari depan, siapakah yang akan menerajui pentadbiran Indonesia bagi penggal seterusnya. Dan sudah itu sebenarnya kalau kita lihat sebenarnya jika dibandingkan dengan sebelum ini keadaannya jika pemilu sebelum ini ia terletak pada 3 tempat di Kuala Lumpur tetapi kali ini hanya di 1 tempat di Kuala Lumpur iaitu WTCKL. Jadi keadaannya agak sesak tetapi begitu juga pasukan keselamatan telah pun berada di sini dan terdapat juga elemen-elemen provokasi sebenarnya Muhammad di mana terdapat juga pengundi-pengundi yang melaungkan nombor nama calon mereka kerana kita tahu 3 calon yang ketika ini yang mempunyai saingan yang sengit iaitu Prabowo Subianto bersama dengan Gibran, begitu juga Anies Mohaimin dan juga seorang lagi calon yang kita tahu calon presiden dan wapres atau wakil presiden yang Ganjar yang akan bertanding, yang akan mendapat mandat pada 14 Februari nanti. Dan untuk pengertian ataupun untuk mendapatkan perkembangan lebih lanjut bersama dengan kami kini kita amat bertuah iaitu bersama dengan Mbak Titi Grani, pemantau demokrasi pemilu Indonesia sejak tahun 1999. Terima kasih Mbak bersama dengan Buletin 130. Mungkin Mbak pemantauan sejak awal pagi sehingga sekarang mungkin Mbak apa yang boleh dikatakan? Ya, Indonesia memang punya komitmen untuk memenuhi hak pilih warga negara yang ada di luar negeri. Dan metode pemilihan di luar negeri berbeda dengan Indonesia. Kalau di Indonesia, pemungutan suara voting itu di seluruh wilayah baru pada hari Rabu 14 Februari 2024. Di luar negeri mereka boleh memilih lebih awal, lebih mula. Nah, Malaysia, Kuala Lumpur, Johor itu pada tanggal 11 Februari di hari Minggu. Nah, mereka bisa memberikan suara dengan 3 metode. Datang ke tempat pemungutan suara seperti di tempat ini di Putra WTC atau lewat kotak suara keliling mobile voting atau yang terakhir undi pos lewat pos. Nah, yang saya lihat memang antusiasme cukup tinggi karena tahun ini agak berbeda, dikumpulkan di satu tempat. Jadi kita bisa melihat banyak sekali kumpulan orang dalam jumlah besar dan ini ada di tempat ini register votersnya 220.000 lebih. Tapi kalau kita lihat praktik pemilu-pemilu terdahulu, mungkin yang dari voter list itu jumlahnya voter turnout-nya less than 50%, kurang dari 50%. Mostly mereka yang datang adalah mereka yang unregistered. Nah, di Indonesia itu unregistered boleh gunakan hak pilih sepanjang dia punya paspor. Jadi dia harus show up, dia punya paspor, lalu kemudian diperiksa, dicatat datanya, dan bisa menggunakan hak pilih. Waktunya 10 jam, dari jam 8 pagi sampai jam 6 sore. 6 sore. Ya. Terima kasih Mbak. Kita tidak punya masa lama, mungkin sepatutnya kita akan berbincang lebih banyak mengenai dengan bagaimana pemilu 2024 Mbak Titi antara individu penting yang melihat dan memantau di sekitar luar negara bagaimana proses undi awal ini dijalankan terutamanya di Malaysia antara negara yang boleh dikatakan pengundinya hampir 500,000 warga Indonesia yang berdaftar untuk menunaikan tanggungjawab mereka. Sudah tentu kita akan bawakan perkembangan dari semasa ke semasa sebenarnya Muhammad apa yang berlaku sehingga jam 6 petang ini, bagaimana keadaannya semua akan kita titipkan dalam Buletin tv3.com.my. Itu saja bersama saya daripada WTCKL pemilu 2024 undi awal yang akan kita saksikan. Hari ini cukup berbeza dengan urutan calon 1, 2 dan 3. 3 penyampai Elsa Awani memberikan laporan dan juga liputan untuk kempen terakhir ketiga-tiga calon hari ini, Zul. Benar, kurang 3 jam lagi juga segala-galanya akan ditamatkan untuk tempoh bertenang dalam pemilu 2024 dan berakhirlah nantinya adu rayu wakil-wakil calon presiden dan juga calon presiden ini untuk menambat hati lebih kurang 205 juta pengundi di seluruh Indonesia. Dan kami cuba untuk pergi ke tiga-tiga kumpul akhbar calon-calon
calon presiden ini. Kita mulakan dengan calon pertama, Fauzi. Baik, calon nombor 1 sudah pastinya memilih dari utara Jakarta, Anies Baswedan, dan juga pasangan calon wakil presidennya Mohamed Iskandar, yang mana melakukan kampanye akbarnya di Jakarta International Stadium, walaupun pada mulanya dikabarkan tempat duduk ataupun kapasitasnya hanya 82,000, tapi daripada permahatan kami yang berada di kawasan berkenaan, ianya melimpah keluar, dan difahamkan sebenarnya rata-rata penyokong yang hadir telah pun berkampung, telah pun bermalam dengan menaiki bas. Ada yang berkemah sebenarnya semata-mata untuk menantikan pada pagi tadi untuk menyaksikan sendiri rayuan terakhir calon presiden mereka, Isan. Yang kedua, Ya, tidak kurang hebatnya di Stadium Gelora Bung Karno dengan lebih daripada 600,000 atau setengah juta yang hadir untuk memberikan sokongan kepada Prabowo Gibran. Ia digelar sebagai pesta rakyat. Ini pastinya sesuatu yang cukup berbeza kerana ada cerita di sebaliknya. Prabowo menangis melihat kehadiran ratusan ribu dan juga hampir setengah juta penyokong-penyokong Prabowo dan juga Gibran. dan sebenarnya lewat hari ini juga sekarang Ya. masih lagi bersisa penyokong-penyokong Prabowo masih lagi belum pulang. Itu cerita di kota Jakarta. Tetapi yang uniknya, calon ketiga gandengan Ganjar Pranowo dan juga Mahfud memilih kota Solo sebagai kampanye akbarnya ataupun kempen grandstand terakhirnya untuk gabungan ini. Dan ini juga menerima satu euforia ataupun satu suasana yang cukup hebat di kota Solo dengan perarakannya. Tapi saya rasa lebih molek kalau kita rangkumkan apakah yang diungkapkan oleh ketiga-tiga calon presiden Indonesia ini. Kita saksikan. Dimulai dengan segala macam label yang diberikan, tapi kita jalan terus dengan niat baik, jalan terus dengan mengedepankan ketulusan, keikhlasan, kemauan baik, dan kecintaan kepada republik yang didirikan oleh orang-orang berintegritas ini. Kita menjaga marwah demokrasi Indonesia. Tepuk tangan buat semua yang hadir di sini. Saudara-saudara sekalian, tanggal 14 Februari, saudara-saudara, kita semua akan menentukan masa depan anak-anak kita dan cucu-cucu kita, saudara-saudara sekalian. Prabowo Gibran dan koalisi Indonesia Maju berjuang untuk menghilangkan kemiskinan dari bumi Indonesia. Kami berjuang untuk membawa kemakmuran bagi seluruh rakyat Indonesia. Kami akan melanjutkan apa yang sudah dibangun oleh presiden-presiden sebelum ini. Kita berterima kasih kepada semua presiden yang telah bekerja untuk rakyat Indonesia. Kita berterima kasih kepada semua pejuang, semua patriot. Kita berterima kasih. 14 Februari datang ke TPS, coblos nomor 3. Tuh, teriak semuanya. Coblos nomor berapa? Oke. Dan pada saat penghitungan rekapitulasi, masyarakat perhatikan semuanya. Kawal semuanya sampai akhir nanti agar masyarakat bisa melihat. Itulah kehendak mereka. Oke ya, makasih semuanya. Yuk. Baik, seperti apa yang telah dimaklumkan oleh KPU sendiri, yang mana masa ataupun tempoh bertenang akan berlangsung selama 3 hari sebelum menuju kepada tarikh pencoblosan ataupun tarikh hari pengundiannya 14 Februari saja. Tenang ataupun tidak, pastinya media sosial akan mendominasi kempen yang akan berlaku sebelum hari penyoblosan pada 14 Februari ini. Ini antara perkara penting untuk diteliti ataupun didekati, terutamanya oleh pengamal-pengamal media termasuk pemerhati politik seluruh dunia tentang pemilu 2024. Yang pastinya kami bertiga hari ini dapat benar-benar merasai pesta demokrasi yang sebenar. Kalau nak dikatakan pesta demokrasi, pesta rakyat, di sinilah tempatnya. Ada pidatonya, ada drama, ada muzik dandut sampai ke nasyid. Tidak kurang juga dengan selawatnya. Semoga segalanya berjalan dengan lancar dan kami akan terus membawakan liputan menyeluruh mengenai pemilu kali ini. Ihsan dan juga Fauzi akan meneruskan liputan mereka. Sekian saja daripada kami langsung dari Jakarta. Kami bawakan untuk Sinar Awani dan juga Awani 745. Capek itu capek, tetapi ini adalah tugasan dan juga berita harus sampai kepada anda. Saya Sanaya. Saya Fauzi Zain. Saya Zulfikri Yusof, terus saja bersama Irfan. Baik, saya bawakan kepada anda suasana dari Stadium Gelora Bung Karno. Ini adalah tempat finale untuk
kempen Prabowo dan juga Gibran. Apa yang boleh saya kongsikan dan juga visual yang anda dapat saksikan adalah visual yang saya rakamkan dari dalam stadium berkenaan. Sebenarnya acara dan juga kempen terakhir finale ini bermula pada pukul 10 pagi apabila pintu stadium mula dibuka, dan ketika itu berbondong-bondong dan juga ribuan penyokong Prabowo Gibran telah pun berada di stadium. Apa yang boleh saya dapat pastikan, sebenarnya Prabowo dan juga Gibran dijadualkan tiba pada pukul 3 petang. Bagaimanapun sebab dan juga kehadiran yang telah ramai oleh penyokong-penyokong mereka berdua untuk calon presiden yang kedua, Prabowo dan juga Gibran mengubah skedul dan juga jadualnya dan hadir lebih awal ke stadium ini untuk bertemu dengan jumlah sokongan dan juga sokongan Prabowo dan juga Gibran. Dan dimaklumkan juga sebentar tadi bahawa dijangkakan hanya 250,000 yang akan hadir ke stadium ini. Bagaimanapun apa yang dinyatakan oleh Prabowo dalam ucapannya menyatakan lebih daripada 500,000 penyokong Prabowo dan juga Gibran bersama-sama di dalam stadium untuk finale ataupun grand finale kempen bagi calon presiden Indonesia 2024. Dan menerusi ucapan Prabowo, ada beberapa perkara penting, antaranya adalah perkara utama yang disentuh oleh Prabowo adalah untuk membasmi kemiskinan dan juga kemiskinan tegar dalam kalangan penduduk Indonesia secara umumnya. Dan hal-hal lain adalah untuk meneruskan kelangsungan legasi pemimpin dan juga presiden-presiden terdahulu dengan apa pembangunan dan juga infrastruktur yang telah dibangunkan sebelum ini. Isu-isu rakyat antara menjadi perkara penting yang diperjuangkan oleh pasangan Prabowo dan juga Gibran. Apa yang pasti ini adalah kempen terakhir, dan selepas ini Indonesia akan dalam tempoh tenang selama 3 hari bermula esok sehingga 13 hari bulan sebelum tarikh pengundian pada 14 hari bulan nanti untuk nyoblos ataupun hari pemilihan bagi lebih daripada 204 juta pemilih berdaftar di Indonesia. Jadi saya tinggalkan anda rangkuman visual dari dalam Stadium Gelora Bung Karno sempena finale kempen Prabowo dan juga Gibran dari Jakarta Pusat, Indonesia.